Adap birta kelang rapet arat do-an aphan semi aphrangsi neli ahin pen adap kimi kardom pajir-iklo, kardom. Non adap birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. Theso the kechojordun nimarli aphan kebe acheso atum pen kepatherak keputot abangphu aphan ke nep ingnangsi sodak kangsai pivek nangji pusi hamphang asong atum pen lamhoi kepidam. West Karbi Anglong BJP atum pen pherangke amei kangni. Karlitang Ranjita Terangpi aphan ingnam ingnar apran armudet. AIKSU atum pen West Karbi Anglong District Hamren Regional Committee keseng mesen pen pajun pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Kedamtang Phaikuni niphai 24 arni Dolamara Malasi Sarbura Ingti arong pen Sangpi Kareng Rongpharpi sitame Bokakhat pen katebokhet Sapjuri hithi along hanso lapen ke theso the chojordunlo. Labangso theso the chojordun bom apor ahut inut keche aso Khusik Kurmi abang pen sitame sika 20 pen thephli an nangpino pusi hang ponlo. Bonsitame Sangpi Kareng Rongpharpi abang sitame sika 20 pen kethethom anpar pen kepi un-elo. Athe abang along chonamdun chot pensi dak hithi along nangchojordun. Lasi sika 20 pen kethethom ansi pi un chot pusi pachinidunlo. Lapuson apor ahutsi labangso keche aso sitame aning chepathihaksi labangso Karbipi aphan langplot pensi labangso theso the sitame varpilaplo lapen sakpilaplo. Thalang, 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 choklo. Choklo. Haba, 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 haba. Choklo. Haba, thalang, imlang. Choklo, poisa dise na binimai. Lake inut Karbipi aphansi nangkelang plot chot kali, labang ke Karbi akhei aphansi nangkelang rem lapen ke nangkelang plot pen ajok pensi KSYC, KSA, AASU lapen ke aprek prek hemphang asong atum chelangpet pensi kedamtang Phaikuni niphai 25 arni Bokakhat Police Station along an paledam pensi FIR pidamdetlo. Lapen ke labangso Khusik Kurmi aphan ke nep ingnangsi ahokpet pen sodak kangsai pivek nangji pu pensi hemphang asong atum si sodak pen kehang pachini tekanglo. Daihuri pen Harthang Singnar, Karbi Longri Abirta. দামটো তিনিটা 20 টকা ভুল। তিনিটা 20 টকা নহয়, এইটো চাৰিটা 20 টকা। নহয় দাদা, এই কিবা পাইকাৰী আনিছে, 5 টকা পাইকাৰী আনিছে, নিজৰ বস্তু নাই, লছ আছে, চাৰিটা 20 টকাটো। আৰে, অ, দাদাটো খং উঠিছে, খং উঠিছে, মানে, চব পেলালে। চিনি পায় মানে ওচৰৰ। এতিয়া বোকাখাত থানাত আপোনালোকে এজাহাৰ দিছে। এতিয়া কি বিচাৰে আপোনালোকে? Justice লাগিব। Dak Bokakhat Police Station along nangkahumri nangkok alamthe abangke jasemet pet itum KSA lapen KSYC lapen prekjam asong atum dak nangkahumri nangkok athe alam abangke tumi mate social media along chethang plup, itum Karbipi atum aphan Kurmi, kosomai de? Kusik Kurmi pu amonit abang, itum aman nangpipin me Karbipi aphan han kejor aphan lason kachinek kahelo abangke itum kedengde pusi pini adak abangke itum FIR nangpilo. Lapen itum dak pensi laso dak police station itum message pingtung kadokave Karbi Anglong arat lapen arni ketur chiklo utur ana Karbi aphan ta. Je lason Karbi aphan kachinek along, kachinek kaholo aman kipipe along abangke mantu inda itum chechak chini. Itum dugok tahai, itum inglong aso tahai pu aphi itum neman peng do. Lasi netum ke mantu chechakche. Lapen ladak pen jongsi pini angbong amatsi case abang register te non prapjin pen dak amatsi non nepne pute netum abangke damdelo nongve pen mata. Lasi dak pen than daklo. Non amat abangke administrative atum ke positive ke, latum ke positive pe. Lasi non mane itum ning kethe do, prapjin pen nang neng pusi itum ke hanglo. Lapen alangtum tame respond abangke positive. Lasi non mane ning kethe pensi itum dolo. Tangte nangtum labangso kepore arloso ahem arit nangtum langdamlo ma? Oh, netum kadokave ahem arit arong asar kadokave dak along thekre chom pen itum chingkilaplo je laso ateng pensi kachidon sar ateng pen abangsi rong arat lapen kephovek abangpi pen chidon sar pen atengsi netum dak FIR nangpilo. Lapen labangso FIR abangke nepvek nangpo netum ke, nepne te sangselo. Ladak kedo-an ta aning chirot kutlo lapen aning kangpikpiklo. Tangte mentu ansi nepji pusi nangpudunlo? Mane nongve angbong nep nangpo. Komantu kalo, nongve angbong nepvek nangpo. Nepde de ningke damdelo dak pen ke. Mane nepvek abangke damde. Oh, damdelo. Dak duret po. Aphrangsi neli Karbi Lo Charli Asong Nijang Karbi Anglong maiphu lapen Central Committee along ta neli Education Secretary in charge. Lapen pini neli men abang Sarthe Ronghang. Jasemet pet pini netum laso thana along vang nangkok alam ke lason lo Kusik pu a-oso. Je ilitum aphan ini, itum ini Karbipi. Je alangli men ke Kareng Rongpharpi pu. Alangli abangke choyor cholang akam si klembom. Si laso choyor cholang klembom ahut alangli ta bazar baru kevang pusi pu. Si laso kevang ahut sitame alangliphan abangke ilitum aphan nangke-oinai. Ba alangliphan laso theso anta turpilap pusi nelitum birta long. Si laso birta kelonglo social media angton viral detlo. Si nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen dak ongdung hamphang asong isivet akemang laso Arleng soso aphan abangke ilitum SC ST, juntu la Prevention of Atrocity Act ateng pen, laso aron ateng pen alangliphan ke ingsai nangji, lapen ingsai setik nelitum laso achesong abang ingtonte. Laso, lasi tongsekot pen alanglitum pen law and orders atum nelitum aphan nangpachini ateng abangte alanglitum abangke methang a-duty mate responsibility abang cheklemlo, lapen alanglitum aphan laso oso abangke kachophere si non ke kat tablok. Alangtum non OC mate SDPO pen birta nangpi ateng pulote. Lasi alangli non Guwahati dambom pusi pu, tamo pen neli arlo do chingki ahut abangke non sitame trace bomlo, alangli konatsi kedam ma, lapen alanglitum alert bomlo. Police station an sitame alangli gari number pen kechenglok, alangli photo angton pa-viral laplo, non abangke alangliphan nepvekpo pusi pu. Si nelitum abangke laso step abangke kengkam chiruirelo, laso ST, SC laso a-act pen, laso Atrocity Act pen ingnangvek nangji, lapen nelitum ani aphan, juntu alangli patumi hormu hortar kelukson an sitame, laso a-compensation abang alangliphan chipi nangji. Ibi petik pulote, labang nelitum law and orders aphan tame, nelitum abang follow up ji, alanglitum kopi a-section si pabonji ma, si laso apor si nelitum chinghong-ik koklo, non amat ke. Nijang Karbi Anglong District Gilani Atal Bihari Vajpayee BJP asai hem along kedamtang Phaikuni niphai 25 arni West Karbi Anglong Bharat Janata Party atum pen pherangke amei kangni pon. Bangso pherangke amei kangni pon nangkok athe labangke West Karbi Anglong angkang along pherangke klembangphu atum kesung kepoi alam aputhak kachini pameji aphansi Guwahati pen BJP Media Relations Department atum vang pensi chingki chethan pado ponlo. Lapen labangso akesung pen kepajok ponji aphan sitame un-an kebor-i pon pusi lamchak ta chipi tekanglo. Bangso pherangke amei along in-charge West Karbi Anglong lapen ke Karbi Anglong Dima Hasao BJP Assam klembangphu Syed Miranul Awal, Amal Narayan Patowary, West Karbi Anglong District BJP ameiphu Radip Ronghang, Irrigation Board Chairman Dhonsing Dera atum pen BJP along klembangphu bangphi atum anta chetongdun. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ ৰাজ্যিক সমিতিৰ পৰা আমাক দায়িত্ব দিছে। আমি সেই দায়িত্ব পালনৰ অৰ্থে আজি আহি পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলাত আমি উপস্থিত হৈছোঁ। আৰু ইয়াত মূলতঃ সংবাদ মাধ্যমৰ সংবাদকৰ্মীসকলৰ লগত আমি এক মত বিনিময় কৰিছোঁ। ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টী ৰাইজৰ লগত থাকি জনসাধাৰণৰ মংগলৰ কাৰণে, জনসাধাৰণৰ সেৱাৰ কাৰণে, সেৱাৰ মনোভাৱেৰে আমি ৰাজনীতি কৰি আছোঁ। আৰু সংবাদকৰ্মীসকলেও ৰাইজৰ বিভিন্ন সমস্যা, বিভিন্ন অসুবিধা, বিভিন্ন অভাৱ অভিযোগ, এইখিনি লৈ তেওঁলোকে সংবাদ পৰিৱেশন কৰি আছে। আজি আহি ইয়াত এটা কথা অনুভৱ হৈছে যে আগতে আমি হামৰেং, বৈঠালাংচু এইবিলাক অঞ্চলৰ পৰা আজি 10-15 বছৰ আগত আমি যিবিলাক সংবাদ পঢ়িবলৈ পাইছিলোঁ, দেখিবলৈ পাইছিলোঁ, শুনিবলৈ পাইছিলোঁ, তাৰ আজি সম্পূৰ্ণ এখন বিপৰীত ছবি আমি আহি ইয়াত দেখিবলৈ পাইছোঁ। তেতিয়া সংবাদৰ বিষয়বস্তু আছিল বিভিন্ন কুটাঘাতমূলক কথা বতৰা, অপহৰণ, হৃদয় বিদাৰক খবৰ, ৰাস্তা পদূলিৰ অব্যৱস্থা, চিকিৎসাৰ অভাৱত, চিকিৎসালয়লৈ নিয়াৰ অভাৱত ৰোগীৰ মৃত্যুৰ খবৰ, প্ৰসূতি আইৰ মৃত্যুৰ খবৰ, এনেকুৱা বিভিন্ন ধৰণৰ নেগেটিভ নিউজেৰে এইবিলাক অঞ্চলৰ পৰা পৰিৱেশিত হৈছিল। কিন্তু তাৰ ঠাইত আজি আমি এটা সম্পূৰ্ণ ওলোটা পৰিৱেশ দেখিবলৈ পাইছোঁ। এতিয়া মন গ'লে মানুহ যেনিয়ে যায় তেনিয়ে যাব পৰাৰ ব্যৱস্থা হ'ল। বহল বহল, আহল বহল ৰাস্তা পদূলি হ'ল। Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlopon Hanboka Sarthe Teron arong amekar Soron Sing Hanse lapen kachor karlitang Rujita Terangpi atum hem along kachepangreng along hong aphan henru kachoro damji pu adap porphai 10 ra minute 30 apor malom Hanboka anglum angbong along menmen habit ingnar aphi pen kevang ham ajok pensi Charan Sing Hanse aphan abangke akeng ingnar vekdun het pensi varphitlo. Laso aphi karlitang Ranjita Terangpi aphan aphlung ret amatsi achubi donglok amatsi akeng pen sakru rupdetlo. Lapuson apor ahotsi achor Charan Sing Hanse abang semi rong asor atum aphan nangchehanglo. Bonsemi rong arat atum keledun an abangke karlitang Ranjita Terangpi abang semi achethe avedetlo. Tongsekot pen Deithor Forest Sub Beat Office atum aphan birta pilo lapen ke Sub Beat Officer Lawrence Phangcho semi staff atum pen pinkhat pensi adim aklong an palidunlo lapen ke puthot Deithor Police Station along OC Nilu Buyani aphan pensi birta pithusi raikom saiki atum adim aklong an palidun pensi karlitang Ranjita Terangpi kethitang abang arpum chepredeng ponsi DMCH along an ponsi postmortem aphan ponthulo. Birta semi Duarbagori MAC mate EM Richard Tokbi semi labangso birta longsi tongsekot pen kesung phovek ahemtun atum aphan semi kerap pajir damlo. Deithor pen Harthang Singnar, Karbi Longri Abirta. All India Karbi Student Union mate thihek pen AIKSU atum pen patirpi ponsi kedamtang Phaikuni niphai 24 arni adap porphai 11 apor malom Dongkamukam Forest IB along Hamren Regional Committee amang pathek pon. AIKSU Hamren Regional Committee pangtang ponji mate aphrang keja pon linji aphan Maiphu Nobin Timung, Konchunbang Jameson Ronghang lapen ke bang 15 sosi atum aphan kaprek prek arpu pek pon. AIKSU Hamren Regional Committee keseng pon along aluhi aman pen AIKSU tiripi amaiphu Easterson Tisso, Konchunbang Mensing Teron, Diphu Regional Committee amaiphu Rangsina Rongpi, Konchunbang Serdili Bey lapen ke kaprek kaprek man pengdunda chetongdun. AIKSU akemang pen chenglok AIKSU asong lapuan si pangtang ponji aphansi labangso keseng pon amei along semi chethan chemum ponsi mesen pen pachun pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Langdunpo, langchari-unpo, lapen dak itum West Karbi Anglong along border district pen danglok je itum a-Karbi atum kosonsi papihuk ma, lapen development kosonsi vanning ma, laso aputhak itum klem ponpo, ko langchari-unbompo. Lapen ahoklo, non abangke, ilitum along abangke, dak West Karbi Anglong along abangke quantity abang do, seta quality abang avedet, lo kopi abang. Lasi la quality education aphan kosonsi pining ma aphan teacher atum lo than ma thanthe ma, lapen parents atum pen apu laso relationship do ma ave ma, lasi laso la ahormu ke lo kopi along kacharli along abangke teacher lapen student lapen parents atum abangke labang relationship dovek nangji. Lasi laso angbong pen itum damthupo, school by school itum one place one another laso abang la West Karbi Anglong hadi, Baithalangso pe, Dongka pe, pura West Karbi Anglong an ke mane itum humri dampo along along school ta, laso abang sai dengpo, lapen un an ke lo charli ongdet, oso parba kavedet tangpo nang tang abangke, akton tar, patek soi, pacharli soi, athema itum apirthe ke non kevang ni somarong kohi ong ilo pute itum Karbi atum si kevirlo, mate kangting tovar song ke mandet po. Lasi, non aphrang pen ma lo ta charli longlap tangpo, thek soi tangpo, itum Karbi abang lasi ne, lahenlo itum kemang lo, lapen ahok, lastly abang ne pui, Article 244A, itum akemang mane Karbi atum ko-an mane sa kemang do, so 244 Article A abangke bangjok asong nami, ahokpet asong aphan mane itum support lo, lapen cherapdunji. Labangke. Ini aklong abang cherapdunji, labangke chokchok lo labang democratic country po lake politics abangke, pinine seta itum ahokpet abangke, defense ena abangke lalo student aphan abang itum important lo, yang lo. Aslam seta, angkong, pardon. Pini adap abirta abangke la-an pensi kangton pon-iklo. Lasi morning sam birta le puthot chetong pon chulonang, kardom.